Feria quinta, infra hebdomadam decimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Eces lexio sancti evangelii secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus di discipulis suis, nisi abundaverit justitia vestra plusquam scribarum et fariseorum, non intravitis in regnum celorum. Audistis quia dictum est antiquis, non oxides, cui autem oxiderit, reus erit judicio. Ego autem dico bovis, omnis cui irasitur fratri suo, reus erit judicio. Cui autem dixerit fratri suo, raca, reus erit concilio. Cui autem dixerit fatue, reus erit jehene ignis. Si ergo offeres munus tuum ad altare, et ibi recordatus fueris, quia frater tuus abed aliquid adversum te, relinque ibi munus tuum ante altare, et vade prius reconciliare fratri tuo, et tunc veniens offer munus tuum. Esto consensiens adversario tuo cito dum es in via cum eo, ne forte trada te adversarios judici, ed judex ministro ed in carcere en vitaris non exies inde donec redas novissimum quadrantem verbum domini en aquel tiempo dijo jesús a sus discípulos si no sois mejores que los letrados y fariseos no entraréis en el reino de los cielos habéis oído que se dijo a los antiguos, no matarás, y el que mate será procesado. Pero yo os digo, todo el que esté peleado con su hermano será procesado. Y si uno llama a su hermano imbécil, tendrá que comparecer ante el Sanedrín, y si lo llama renegado, merece la condena del fuego. Por tanto, si cuando vas a poner tu ofrenda sobre el altar, te acuerdas allí mismo de que tu hermano tiene quejas contra ti, Deja allí tu ofrenda ante el altar y vete primero a reconciliarte con tu hermano, y entonces vuelve a presentar tu ofrenda. Procura arreglarte con el que te pone pleito enseguida mientras vais todavía de camino, no sea que te entregue al juez y el juez al alguacil y te metan en la cárcel, te aseguro que no saldrás de allí. Palabra del Señor. Lego Garo hoti ean me periseuse hymon he dikaiosine pleion ton gramateon kai pharisaion hu me eis eis ten basileian ton uranon ekousate hoti errethe tois arhaiois hu phoneuseis hos dan phoneuse enojos esta i te krisei ego de lego hymin ότι πάσχω οργιτσόμενος το αδελφό αυτού, ένοχος έστα τε κρίσεϊ. Ως δαν έιπε το αδελφό αυτού ρακά, ένοχος έστα το συνεδρίο. Ως δαν έιπε μωρέ, ένοχος έστα η έιστεν γέναν του πυρούς. Εάν ούν προσφέρεις το δωρόν σου επί το θυσιαστέριον, κακέι νεσθές, ότι ο αδελφός σου έχει τι κατά σου, άφες εκεί το δωρόν σου, εν θυσιαστερίου, καί χύπαγε πρώτον, διαλάγεθη το αδελφό σου, καί τότε ελθόν πρόσφερε το δωρόν σου. Ίσθη ευνόν το αντιδίκο σου ταχύ, χεος χώτου ει, με ταυτού οὐτοῦ ἐντεχοδό, me potese se parado ho antidiko sto krite kai ho krite sto kai eis phila ken blethese amen lego soi ou me excelses heos an apodos ton eschaton kordanten ho logos tou kyriou dominus bobiskum benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Opto vos biderecito.